Be the kama. Badwam asantima mpamfa ne tuma pa de fra. Ama kuro na ye krabehwe. Na adwa so ho ye de. O nyame adom. Batare so me fe. Me das. E me fe pa. Na se won se ya tram kotodwe. Afutuo na 2 minutes. Nipa de. The first track kotodwe ni ma onye se bia kwada pa na akwa. Se etre se matie wa futu at least. Se the first track kotodwe no. E ma onye akwada pa na sa akwada. Na se ekwada the good thing is matie wa futu. Okay. At least it's a step. Ye ma hwefo nyina achi. Ye de yamia se bosume ofra ba betuye. Yes. Safe di aba. Ifiada se. Safe di aba kwesi. Se nyamia ya adoma tie ne ma no ahwe ne ma. Wo be dum kwesi mic me busa na. Nyankopon nim ne ne ma e be dum mic busa. Safe di aba. Ye wo mu nyina ese. Osi. Se mimma oni obedi a. Wo ma de enchim. O ma de pa enchim. Basa aba. Se mimi nyankopon betimi hwe abo antatea. Emme bi so ne so mo nya bidi a. How much more nipa mabone sense so na sempo umma ebisamo fish na mo man owo mfa mo dia how much more me ametena senwinu na me home me nkwa home gu mu na sebe mu abuada nyameti ase di adwoa obamba bibia ye fa bosumi me nyina be wie na FFF don't forget say we are in the birth month. Yes, so when you say 9 months no we are in the birth month. Okay. It's this month. Obi expect to be betimi esi. The wa habo. Yes. The when you say nyina afa na bra so an. But you need to prepare yourself adwa. Me resu mfi say eno nsesa nyame ne kese so obem waduane ana so ma waduane still we nyame eji waso de wose otutu anamo yie e wose odi niam tutu yie e wose otibi makomodo sometimes se be ye na ni munyam bedaji adwa say no ne nyi sembre no enti eno na wo de anyemo no wait wo twen no ka hu so ba bia so kwa wo so a na time so am na wo a midwives no woni ema atwetwere ma no se na wo beto de akọwo no so birth month ni bosumi aye woni it was so prepare. Yes. O kwa wo so a ye woni ema basic ni ema doctor for ni nurse for ni train we say wo de beba eno na be kire se wa boa wo. So how prepared are you for delivery? Okay. Ahoboa no so hia. Ahoboa no so wa amboa ho yi a ena wan hwe abako hospital nurse for bi woni ye de abufu agya ho no no because niema ye ka se fabra na do wa fa ma wan de no ko fa de abehwe wa. Me ko me second born at the Power Hospital na omodi woman bi ba e na obo kotokoto obedu ye ko lakili wo kura bi but anwira fita ba akopeni gum ono a wan kwa antenatal da tutim so try so obawu wo fie mu ye den no mo so na afi hwe nurse for mu so obi ampe so obekọ ne ho nurse ampasa ahoboa ho hia na kwesi yenka ye ho so se oboa ho nyina wie na akodu ye wo baby e frede ye wo stage 1 ye wo stage 2 and ye wo stage 3 stage 1 ye baby a wo kwa antete ho no ye do di kan to na wo ne ka wan kasa na akwada na e ba ya ma so de wa ko stage 2 e ho na ye baby ye do 9 ni sisi ne yetima bai wo nam ne ya ka cho se chim ye di udu emfa ho ne enkura wo ba wo do a wo de baaye se wantumi enya ho de na nche ma oba na ama obeye adwuma hu no na se sa mpempenso no nso hia ye ka chim a e wo se wo de ahode e wo mu nyina chim na wo te wo ba ne sum ansa na de wa ko stage 3 okay adwuma no se obewo in the month of September it is not just a war se wo hwe ani mu se nyankopon mo adwuma you need to psych yourself adwuma na me pe no e bia this month adwuma na be frɛw unim adwuma wo apply for what adwuma no waba kwasem kakra it wo kono so psych wa adwen say adwuma si enye ABC the two kono so wa prepare who with that obi craft application adwuma no nim wasem na forget say obi tibi woman ba wu esi obi tibi wo na ne ba tia so no amu nso awu esi adwuma tibi anya adwuma wudi 1 week betimi ayi wadi prepare yourself necessary for the month of September bibia betimi asi bibia ye possible but prepare yourself for good things nyame de ne pa na e ba we expect say o preparation be wie payo ne be sipi because don't forget say Bible cracker say onem kwase phone daily David it won't fa ade a wontimi hwe so ma emma na te de bia me ka se hwe se wo be 12 years na o papa ka ki da ho na kakra bi ada
Fakai ma me nkomo omra. Omwa. Yes. But when you're 22, what's your driving when you say well cry license? Oh, craning po. One I be for key yourself, mama. Thank you. A Ghana with him now will share and say, and a mabeji boom no. And a machi boom, how will you be able to control it? Prepare yourself. Unichi table also 5,000 customers a day. Table now to prepare yourself. Then I'll be serving. One prepare one. In Shrababa Bijana Pran say, ya. We are trouble on Quantere Bako. Yes. O Quan Sam Bako. Na said the entire multimedia newsroom for Crackers to be a baby do prepare yourself. There's a breakthrough. Thank you. In the month of September 2023. But a general preparation. So. Yes. Prepare home. Maybe a bit messy. I just say be a ye. Oh, Yamiadom. Na mamma more a sentiment pumping for being so abaso. Okay. Finally, no penny for the so for my astrotef for SBC ma sentiment pono. Ye be sha see. Any youth in any agent. And I think in Fabas what they can say come the Ashanti Regional Communications Director ma NPP Amyuku. Okay. Dennis Kwakwa. The more demo you the Ashimu, then the MC and your member of parliament. Ya hemfo. You won in a more motimi abwa. Say and say so I didn't win. It me abaswa na montonko so enye ne saa. Mumu amakrono enimu na NCP na insita. Another one so come Ghana ban. Ministry of Roads and Highways. Okay. Ora kwasi amwakwata. Minimum no takwa to takra de kwan. Yes. Superb. And they said them wo. Adwa superb. And almost sanso bim so asaka. Na me from I am free kura de kwata kwano kura no say daso. Ora kwasi amwakwata wa ya de. Still adwuma bebre wo samo ye de. Adwuma de year of fruit no. Mama ya de. Mo ya de. Takwa to takra de kwan nko de. Adwa na ye ma homete se. Sika ewo sa kwan ne so. Takwa kwan na nkasa de. Na amanfo a de ka se e disika de nyina e fa so na so e kwan ne nye no. Box site ne na na fo. To pe ni mo ya de. Mo nyire mo ho. Mo ye ni se de ka so ye ni ase e be bo abechi de bia. Last 2 months and so me kofa sinfos when who say hey. Yes. Sa sinfos so na form. Yes. Do I courage am say wow. Nice one. Now street light ne kwa na kumi yesra bo maintain my why. Shishia na mo de bi shishim. Shishia na mo de bi shishim why. Now si amanfo ne nsumbo na etu an kose kwan ne de opani. Yes. Ehun sam ne doso. Ya kwan de. Ehun sam doso. Enti na me nsere wo mo se udru kumase airport runabout. Okay. Efa se pa di kosi Bokrom junction de ye. Okay. Now no say me fa me say dual carriage. Yeah. We next weekend be ko ho. Okay. Na mom sa kwan na mimi krom. Kwan na so de da. Oh, okay. Enti ube fa duase no afa Kenya ase no akodu abrem. Na akwa akodu Antoa. Na akwa Desna. Na akwa Krobo. Udu Krobo abonkum ne ko se adwon krom no sakra wo no. Ni fa no ko mimi krom abra. Okay. Na bra to bonwire to dweso mesre wo mo. Enye Kente community pa honanke anwini kente abrofo iba o mko okoto kente bag ekoto brooch ekwa na time yesrem enyo ne free boy ni to abragidi mu hode furu roman for no kwa de time kwa adua ezi onam kwasi am akwata enanu di ko ma meti se afine ni beko ekwa ho yesre no etopani se washase eyaye mu abaso yintimi nye baabi ye nua asa ne bia maybe we fra ban so but o kakra betimi ene yekoso ye antoato adanwoma se yesere wo mo koso na ye omo nyama Ghana for tawochi ora kwese akwata Ghana for because on minister the passion eye adwuma onto na bia odi agro be so yesi e because na koma nyina na eye adwuma no yes because they do akosi se me hunu se enkoyi a ya na eye me ya se mimi krom enkoyi etopane yi ho fa takwa ne tutakwa kwa ne nko a wetimi am yadwe su se ne de opane wa ya de but they are catching the doso yes cause na yi ho and sa your daily guide hey my voice is on the tape COP George Alex Mensa and no so kan se mo wo kan se mo wura mu wura mu Sem se nkrofo mo die wadwa die die otumi ka esun die undimi nso nyambe nyambe return 60 letter pass cash court orders OSP
rerun of Adenimo joins November 4th race. Let's strengthen ties to combat terrorism. Major General Francis Edu Amanfo retired and I can say Daily Guide and no. New Weekend Crusade Guide Wakata and Su Enyem. Ex gratia race surfaces as Akufo-Addo set up 5-member committee to determine emolument privileges of Article 71 office holders. Baumia is ideal flag bearer for NPP's victory 2024. David Asante Boateng and I can see him. Eastern Regional Minister begins probe into Adwajiri shootings. Electrocam's entry into salt industry transformative to ecosystem. Trade Minister Esuna Ekanisi. New Weekend Crusade Guide. The Daily Graphic. Court orders OSP to return Cecilia Dapa's assets. Leaked tape doctored. COP Mensa Test Parliamentary Committee. TBSC semi-finals today. ACUC GC2U make maiden appearance. Emolument for Article 71 office holders. Ex gratia demands debate. President Akufo-Addo. Talency rock shutters, shines and gold. Daily Graphic as the way bad Adom pay. Yankoadomonline.com. Ya Adom Akubefi predicts landslide victory for Baumia. Okay. Emunsemo IGP leaked tape. I've never met Bugrinabu. I don't know him. Superintendent JB. Yes. Ono so ne dia wakan ye Bugrinabu nso onzo ko eno. Ensem no be ewuremu. Yeah. Okay. Media to be ana kamenya yanka or maintain ho to komodie na call so take. Because ebidie ye after komodie no. Ebidie telephone calls. No nisa tape. Yes, and no easy for nipa no kwasa call so betimi deny. Okay. So okay. Yeah, and now telephone call benin say be record bin so. I think he should have limited himself to time common so was space in the mono. Yes. Okay. Akufo-Addo set up 5-member ex gratia committee. Police arrest 2 illegal miners at Pechi number 2 where di won komo. IGP's leaked tape has been doctored. COP Mensa ne de eno ye breno. Ayebe. Onti ye ko oho. Abusua enne eye fiada na ye boja ye dan ye ho abana. Agwekansie mu nsem beba ho se pebeba asem yi dika hana beka kwasinsia la ena obeka wode bebro na afi nkomo hwehwe bu amatena se na mayi afri ho bi ni won so na se kwasi betena se na afi pensem mu no atwaso ebedi asomdwe ho nkomo. Peace is all we seek. Peace is all we know. Ye basisia.